omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Emambingia mwancho murigereria ogetembe television ekero obono nkogania gose okorengi kwane kurenga kwabokire buya litukiriga ria Alhamisi ekero rire litukuria bene bari ase riroba ria Gusii ekero nkorigerera buna aiga county ya Kisii chinsemo chinyinge nigo chinyorete embura enyinge timanyanga ari ase okoro embura yatwete ritukura igoro gose obotuko obo igoro nigo embura yatwete ase obonge nande eyo nero bono abantu okonyora baganyerete ng'a ebuse yaichoire kwanyora ng'a chiwiki ibere chikoera ase orogongo rwa Gusii onye embura teratu abantu bachakire goteba ng'a omorage ochire chinsemo njira ase ense ya Kenya chikogenda bakomwaka embura gose embura necha egocha ase ekerengo kere ense mono igo bono omonguru natosisenetie ntogenderete konyora embura bono bari babwate emeroberi ao monyare koyeikirania kiagera embura erimo okonyakorera yachire korende ninkagerete ng'a nkorengia ng'a chinsemo nchire barabwo batararusia nonye chibando chiabo omogondo chirochio timanya ng'a echirachie gosareka nabo ogokwana nainte gochaiga ase studio ime yomoroberi oyo iga bwetwani yagetembi kiagera ekero ase ekero naye ogerete twensi togoboka amatuko obuna yaiga ekero mbwate omodirector ne Abigail Nyanchama nabagoteba ng'a ense niga ekendete kweli nande embura entindi gose embura enyinge netwete igo ngogokwania ng'a good morning ase okorwa ng'aki ense ekendete gose aro embura tiyatwete chinsemo chinyinge chianyorete embura nande ere enyinge eyo yarachira ng'e chiwiki ibere chiaerire kero ngochaka omoroberi iga rituko ria rero ntoche konyara gokwanera naende komorekera amang'ana y'emeremo ase abanto b'emiaka emeke gose abanto bonsi bari bakorigia emeremo ime ya echikaunti ntoche gotwara omogeni iga gokwanera amang'ana emeremo ase chikaunti anene mono ase abasaini nki ekogera emeremo gose ebirogo bibiri abanto babonete gokora emeremo biabeire bigokia ase chikaunti korende komorekera chikaunti echi iga ibere chia Gusii igo nobwate eribaga rigosanga nainte rituko ria rero emambi ya bono torache gochaka nayatekire erio tosoe ase chigazeti nere saa mienda nabo igo ncho gegoika chinsa ibere chia mambia ninchigokoretera omogeni erio tonyare korigereria ni ng'aki chikaunti chigendete gokoria anene mono ase okoa abanto emeremo korwa chinsemo erieta riane Matilda Obaigwa ekero torachake amaya erinde tonyare kogendera buna emambi ya bono gose buna rituko eriga ribangire nakoganeirie oborigereria obuya korwa bono goika chinsa inye chia mambia gochaka namaya gochaka korwa ase county ya Nyamira ekero bono emeroberio yogokini ebirengo bia masomo ime ya chisukuru ao egenderete konyakoeneki gwakorwa ase chinsemo echo nigo rituko ria igoro ababwatani ao bechisemi korwa ase county ya Nyamira banyarete gokora egeikaro kia bene aria ase esukuru ya Banyaroka ya Kibabe eyogotoka ebunge ya North Mugirango ime eye county eyo ekerenga nigo kiare komorekera amatokeo ya machibu y'omwaka oeta gose amatokeo ya machibu y'ekirasi gekumi na kabere ay'omwaka ori nabo igo ncheraki amasomo aranyare gonchorerigwa egeikaro ekio nkiabwate abarai ao buna bono oyore omo director bwechisemi me county ya Nyamira omosike Joshua Kaga nabo igo sub county education director Nyamira North Madam Clear nabarai bande abange bagokwanera amang'ana y'echisemi musakeito Fatgadi Gisemba norobotio rasinchira eng'ekerano
Omo director w'ekisemi imeye county ya Nyamira Joshua Kaga nigo atebire barachie korwa amaigerio gochiase abarimu b'ekisukuru ky'ekisecondary kubwatekana na masomo ya grade ya 10 ayo arachie gochaka bene gochakira umwaka omoya. This year we expect to do a lot of preparations for CBC grade 10, and I believe already you have started to sensitize your boards, because we shall do a lot also to sensitize you on what is expected, because the CBC curriculum is slightly different from what we are actually teaching in the current curriculum. And the grade 10, you have heard that we shall have different institutions offering the different pathways. So that way we shall be able to have a lot of changes in Okwana chingaki chege ikaro kyabarimu abanene bonzi b'ekisukuru ky'ekisecondary imeye county ya Nyamira ase ekisukuru emya eyemo na merongo kyanda na eyemo kyeserikali nigo igeikaro ekyo yakorekana ase sukuru y'abanyaruka ya Kibabe egotoka ewadi ya Itibo ebunge ya North Mugirango boigo omudirector kurwase kyombe gyekubarika abarimu kya TSC imeye county ya Nyamira Eric Magak kwanera igoro y'omoroberio wokubakinia ebirogo abarimu oyo ogenderete imeye county ya Nyamira. TPAD is important because it's an appraisal process that we also use for our promotions. TSC interviews will be starting secondary schools next week for the next 10 days. To upgrade 46,000 teachers in JSS, and we have also been able to recruit another 20,000 interns. The issue we have dealt with is promotion of teachers. The last 10 days we have been working very hard in promoting primary school teachers. And the coming week we shall come to you in the secondary school sector. Kubatikana na machibu ya matemwa manene a KCSE y'omwaka oita nigo county ya Nyamira ya mentete emin yekorenganiwa n'omwaka bw'ekirububere na merongo ebere na isato ase omwaka oyo bw'ekirububere na merongo ebere na inye nigo barikya emin ya isano nemo n'ekinukuta ibere inye enoti maiga ya matokeo ayo amaya nigo omudirector oyo bw'ekisemi Joshua Kaga aira chinga kyecho ase okuboria ababunge bonzi kurwazi kibunge inye imeye county ya Nyamira komenta kibesa kyekipasari ekyo anene kigosira abana so kubakanira school fees. See how whether they can be able to increase the amount of bursaries they are giving to the schools or to the learners, such that we can be able to lower the burden that goes to the parents. Otherwise, schools have a lot of debts, and because the parents are not. Kingo reporter ya Getembe kurwase ewadi eyeiga ya Itibo eyo egotoka ime yebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeffat Gad Yesemba gutigara ime ye county ya Nyamira oyo rigetie ekirogo kyobo MCA kurwase wadi ya Magwagwa Moske Elijah Orenge nigo bono abulire umugavana we county ya Nyamira umosike Amos Kimuminyaribo konekianga onyarire kubekamo aba MCA kurwase county yu erio konekia amagendero gocha ase omomenyi we county ya Nyamira boigo kagukwanira obochori bore bosio bo mwaka bw'ekirububere 2025 nigo anyarire kuboria baraye bonsi kubwaterana erio kubeka omogusi amo hose kumubeka obosio asio bochori obo obonene umusaketo Polkap Okara noroboti orasinjira yabene kigima abagere abarigigwa aseng'enjo bariamo nonye n'omonto oyo number 1 igacheta akarigia musaria akarigia na gwetangura aseng'enjo babwathije saiga chiabo induto gasieke yaito uneri yarenge koro ku Ford people yo mwaka nyachai tiganya sabe ko mwiko yasagira iko tutagitaba murabaito bari barakwanekire bari baranyare ko beko mugusiyamo buno mugaka okengo matiangi ale tabe kaba gusi ngo sabo mugusiya asaika gosenyanse ngima na Kenya ngima twanyariro mwana ito mutangi obwena takonyoro burai gwachire na mawaka abiri asa igongo sabo mugusika muranje
inchuamo tonyoro burayo bwachire na mao kabere ingigeka goro mugusi turabotiga ase igo tiga tochamo tonyoro mugako yo matiangi aturongeria serikali yitu na ende moroje muna yerenda paka kayerenda about 15 years ayerende tere arebuye kabale no uru ase igo oyo minto tiga abagusi tochamo tokoreki to kiro muntu nachoretwe omuemusie nachoretwe omugabana nachoretwe omuchumbe mbachore kiro muntu nabatekerwa kiaye as we speak kiro muntu nabante kore gasi yaye abemusie nyamagoso kale sarasa n'omugabana onyo kotanganitie getorero lyo baby nalyo ratanga ko otebana ki nchomuka ebara abemusie abange akere twale koboria mangana abo agotebana omugabana tajetie matanga tata omugabana tandigeretie omwana one omugabana tangeti contract igomba begetwe mwananchi mutwe nje nale kusaba omugabana itonya libona ki naye itabote arangeria abagaka abonsi pi na barabo injara ekobaita mugambe buya muyukerane mumaro migendo gesinini amangana yaere nenjara yokanjendo Aboigo nande kurwase county ya Nyamira mwakilishi wa Basubati omosike Jerusha Momanyi nere nigo aboririo gochamo komogusi ekero atebire nigo bono abagusi babonete kubwaterana irio kogenekia ebirogo byabo gusi oburai bwabo imense ya Kenya bwanyarire koba ase ekerengo kiri igoro mono kagukwana koro ase amatanga ayamo ime yechinse mecho sekoro ase county eyo nigo bono aboririe abantu bonsi banyara kubwaterana anene mono aburai korwa ase county eyo montoro ase serikali na lyokobega taliboigo koikobero orabega umegutaka koigu naende ngai siasa ekorukuru otake siasa riri muna gwaikaiga nga murakora mwaka ngabona mukurwana chisegi gochiga mutagetieke nzeri nachoretwe omana ngachorwa Azimio riri twakagete ngaraira ngo irare chikura tugakwira tukabwatana kobako ekero twachigoikaria tukanyora nga obe ebinto byachete mwana si wako nkamanya kurigeri nga mama county ndo kuntogoro na ende manya kuira na magega gaki tigangende gochia ndigeria abantu ebintu so nonde tukuna kurigie ebintu bono mugwete nse achakire kuira inya ni muri koigoti ngoigumara bana ntege ndo nare gukwana abantu bachorire baegwa masikani gosobano nonya ninche igamana mwataro wa county ngo chinde korigio bogabana mwanya konyigu ngango chaka nchaka kurwana na korama abantu egente kenene ogotebia omonto iraini ya nyataranyara gokora tigaboke akorera abantu gazi lakini nya nugo chaka ngani chisegi orwanete ubwataine iga umati chisegi cyarwanire mna seitoga paka twasinyi Nyamira yasinyirwo sukapi bona omutari tumenya aria gutasuka inche mna mama county ndete mbatebiga emiaka 3 tutigareti tigabatigana mangana yechisegi erinde emiaka ye tigareti nyuma siasa tarachaka na hinde tokorera bana abantu baitegasi oborai bore irgoro oborense bosikwe bari bande bagocha na intu buna bagusi into maete nga gwika tocho kwe banga osobano gaki intwe bange tomanye nga na asingo togo soa urachi kogera na intu bintu biche se itogusi na intu toimoke munege saku abagusi yo mate tora banta baya na ende twanjirando nsistogo chia bagotanga uno magusi mokire ngoto yorare asenge tore naki tora aggressive we like kokore miremo igonto tagete tochigutigara koba nyuma ya serikali egocha neyero goikata bakiagera abantu barana bakorusi we tax ini moko na chwe bango tochaka kweminja kurwa serikali ye tokogenda totigera abandi bakorage lazima tukae huko ekere kasi ase gochaka na intu tomanya kwevanga uno mogusi toteba ninga itogochia osobano gaki omusikejero sha Momanyi negagoteba omugusi n'omonto bwanjire ase ense ya Kenya na maene agoteba ng'abagusi ase babeta amang'ana abagokora nagendete konya kurigirirwa nande gose ekerengo kia emeremo eri bagokora ase serikali ya Kenya nabo igo ase chinsemo
negendete konya kororekana gose negendete gochengerwa agoska bozo kwirana wikase county ya Kisii nigo bono eskuru ya Riragia Technical and Vocational College yogotoka ime ya Kegogi ase ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii bono iri tukore igoro yanyarete gutwara umuyiga omonene bwoko barigania aboroki wabaya abo baitanetia chimisato go bagoswa ase eskuru yo chingaki echicho nigo bono aboroki wa bonsi baborigwe konya korigia chisemi erio ose korigia chisemi anene mono chigase chiga gose gwesemi igoro yemeremo oyamaboko erio gwekonya ase amatukare ebosio umusekito Daniel Ontiri noroboti rwasinjira enyikirano kegema nase skuru yokwena na megirio ya Riragia Technical and Vocational College yegotoka ime ya ward ya Kegogi hase bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii asilit kulyalero bara umuyiga bukwarigania aboroki wabaya abo bairikirie konyora megirio hase chikosi au aso mwaka wechiri bubere na 2025 muyiga umanyikanite buna orientation elio kobayegeria igoro yalia barachi gukora ase skuru yo embwa eskuru esemeretie korwase bale boigo koba gosemeria ase chikosi au always ask aso muyiga uyoragwa n'umwalimu munene we skuru iga Paul Makori chinga kicho nigo haenekeria aboroki wabaiga buna yiga nere skuru yoka ira bakonye aso konyora megirio wekonya aso bugima abo bolia gotwara gosemeria. Riragia is the right place for you, and congratulations for your admission to this prestigious TVET institution in Kisii County. If you move around, you'll actually realize that we offer the best in terms of training. Chinga kecho Makori nigasingira koboboria gotumeka buya ebirasi bya Gitume Lab ebyo haborkigwa abakwenyorera libaga lyo gukora megerio na gukora emirimo hase metandao kwenyorere ngeria obasegeta ko yetumeka buya ne chinga kecho kwandira umoroberio we serikali bokuba chi computer gweta ni miemo kubakonya gosoma no nyengo etirase metandao. We have established a desk that is at the Gitume Lab where the help desk I have my personnel. There is a good team that is going to assist you to fill those forms free of charge. There is no payment that you're going to do. So it's only that you appear there, provide the details that are required, and be very genuine, be sincere in terms of your background. Obobolia boigo kwelikia asemeroberio au bunencheremo yokoeneke buna abanyorero gosirwa gerebatigara asebirasi bunencheremo yogo ikiranie masomo abo ingana boiga bateneri bande babwatesia. We are now individuals from different backgrounds. We also have people from different tribes in this institution. I know those ones who have been here before. We used to have only one tribe, that is the Kisis. But because of the popularity of our institution, we have now admitted students across the board from actually as far as Siaya. You know, we have some students from Siaya. As we said, we have others from Rangwe. We have also students from Sori, they're here, from Asumbi, from Mount Kenya. We also have students from Mount Kenya. We expect all of us to coexist. Somebody said here that ukitaka kufaulu lazima ujue mtu. Lakini akauliza another question. Huyo mtu mwenye unajua anakujua? Sometimes you don't need to know somebody, but you need to know who you are and what you are capable of, and give your best in that area that you know you are best in. Industries and very many organizations are readily waiting for you so that you can take up positions after you have been prepared with the relevant skills. Probably you've got low self-esteem and you don't know how to mingle with others. So how are you going to cope with that stress?
the most positive way is to ensure that you spend your leisure time properly. Gurubatirigeta seni kyagetembe kurega riragia Technical and Vocational College miye kaunti ya Kisii litere nguru ku Daniel Untiri. Bia mono sana se roboti ruabene naboigo roboti towereraiga no musekito ndipo nasanya rukumuleka amaremo nainde kuna butambe ekero asekero nigo county ya Kisii ose county ya Nyamira chabire chigotwara ebina bya maremo ebibirire abantu abange gotwara chisegi gotwara kungusanana naboigo gosiria amagima bobono abasacha babere ebe myaka ya igatwa nigo litukorego rumaragoba aiga ase umuchi bosongo banyarete kobekwa byara magega yokogenda ne court order yobolimo ase amagacho yechi abisi chamaremo aiga ase county yiga ekero obakuboria nga nigo bono erieta gose ogochenja amarieta kuboremo uko kobonete kwenekiwa aiga nigawocha magega ya oboremo bo bwate chabisi echo chamaremo kotwara ekina ikyo kire bosibwe kigambiro ase emyaka emenge bono naboigo nigo korengana no mobisa abwa maremo me county ya Kisii atebire onde bwese kubaterani wa nebina abunebiga bya maremo gose obungainereria ase amaremo aranyare koirerwa igitambo kirege tindi korengana nerichiko. The same naitwa. Hebu nipate hiyo basi. Wewe si utoe hapo toa hiyo basi. Hapana. Sasa kushindana. Tupelekane pole pole. Sasa ni kushindana. Tupeleke pole. Basi leta hiyo basi toa hiyo. So oyo kubwatu ugane kataka korekana nga tayo kupata land register ya bitelinga turangiria basigari bachira batakonyire na marange abantu abange bagocha no bonkondi bwabo kwa etokwata abasikari abasingencho iyo ko batuka mono ndugwati ngo cyoko tukagwetania kuri egido kumenya itobwata ikatwa mu uru sana gwate taito yange ote banga na tabwate mu gusangiye bange komo ikoro twamo sali uchiziko akwirina twamo sabanga ngange taito iyo nabanyeraria yo monyeno yo likire taito iyo gukana ngatabwate taito iyo lakini gachire ko toda emoe taito yende so abuno tutukano bwaba wekira abantu batabirenga abantu abange babere bakoliye kwa senchire yemo mwali cyano umuntu mugondo mutaje gukora ogenda butwalia obeka kibice cyaho bitambulisho birimo koyanana utarasaini okire kando ogenda polisi ngana etyo taito ya sirire ntangazere ngagwende ono no waganda so mu omusi yasa matuka mange tota abantu baitu kamaranje kamakuru mugondo litanga ni kole sachi nabono iga gutanga ibintu ebyo nakigikora to gutakanga omonia atiche tomorole oyo iga kulingana no oyo minto mo bisolenga konyantara achicha na tagete ko agalio monyana achiche tachi gochicha so iga kerekanya nga obokondimbora agiye kugara mungwano yabe report mukaya karike statement yentamba igo mo registering iga wekira mu umtejo oyo okutoma syonyego airutwe court bono uchunguzi negenderere na kogenda guchimotu ntumanye nga ekina kyaerete onye kyaerete na etwe taito ende onye etwe taito ende ekoto de yeraiga neyo maene gosine yo bobegwa kwando baito erende n'abantu ababe babukiraiga kibroka kire taunia n'abantu bande bakungaina ni nkwayererie gasi yao kwanyora kolete taitere yo bolimo wosikwa uru bonto mugondo atangeti Uskabosio naende gutigara ime ye county ya Kisii nigo bono muwakilishi wa basubati omusike Doris Aburi nere ritukore igoro anyarete koenekia gose kora omoyiga bwokobwatoka chi certificate gocha ase chibundi chokwagacha ime ye county yiga gose koro ase orogongo oruri rwa South Mugirango
ime yebunge ya South Mugrango chinse mochiricha Nduru Boys no nyalete gukora omoyego yu kirobono ekiombe kerigyo kurigireria chibesa chigoswase kiganja kyomo women rep kia angaf na boigo kia wateranete na keri kia NCA gose getenerete amangana yobwagachi aiga asense ya Kenya elikona kinga abapundi abo banyarire koe wachi certificate icho chirabakonye ase amatuko arebosio abasaye mbawenderete kuborigwa wesoanania ase ogokora chigasi chia mogoko erio wekonya ase amatuko arebosio ento gekogera nabwateranete na NCA ebintu mbire okonyora bire requirement omateri tuko na atemete no ninche kwerengereri yake ekero omuntu agogotebi renew a driving license ono ga kinkumi already nimbate skills chokorundie gari inkinko renew a driving license ngokora tinko renew skills rende lakini etoka nerikwa ne ebintu mbire yani togo chanda abantu baito bosa for example una good conduct kwa iru good conduct 1 year onye tora akora dambi ende onsi a good conduct yawe bwenera tagotikara intact gokobeke bago babeka x bono bakunya gochanda abana baito renew good conduct na ende tora iba gochuma tenkora rengerari mbara bago kora umuntu iba ekiagara you are not a criminal every year good conduct inje no nyene ID chi kwerende no ene chi passport they are not supposed to expire gaki chitati oka yani bintombiro koligereri mpaka kwaboli these things we can just solve abantu baito bono buneye NCA bwanche tibwancha obufundiriri bagokoru mpaka omonto buna Desmond yakwana gaiga requirement ya moninki NCA mpaka otwareki a certificate bono lituko liri bago chakorete chinyomba nimanye to soro osugumire sana litanga ninyora majumbe yo mheshimiwa ino musikesi Silvanus Yosoro ncheke mane kya mangana ni mwanche titali wanja kulikonde okwanchoko kwa brother kalibo brother abarende naende no mwanja to insina abantu abanene lakini rende nimbwata abantu bono omweshimiwa ine namotebeti I'm going to Bogirango yani tikango tebi chinsa chinda abantu nkora teba barosoro nanje tesegi staff yosoro no era tenene staff yosoro batokonyire ebintu ligereri abana bae no balegaiga segiteraba abantu ababundi baito muri comfortable mwanywe chae naende nkoragera tole gotigana nayo nigobono ekiombe agose ababwatani be kiombe kemanyekanete munagetembe welfare association lituko regoro banyarete gukora umoyega aiga ase echiro ya daraja 2 erio koringo ria gose kurigereria obokoreri ubwegete seneke kia Getembe TV na boigo Getembe FM ime yorogongo rwagusi lituko erio ekiro obarenge korawa no managing director Obed Mokwa na boigo Geoffrey Onsarigo nigobono banyarete kurigia gose gukwanera chinjera barache kwenekia obokoreri obuya ase omwako oyo iga Ekionga kwa kikundi hiki cha Getembe Welfare, kumaanisha kwamba tulipoanzisha lengo ni kwamba tusaidiane ili tuinuane katika mikakati ya madhara kama kifo, na leo hii nyote mmekuja na tunashukuru sana. Una mwekaransi ga omoyo no mweka gogo chama nege tukiamana sana. Abono go muntu na kansa gire ke to wesa ga muntu yani ne banya ta ga sigite bite to go bite bito muntu abe go word kwanza. Alimo ga. Ogomo ne chingu. Alimo. To bwatera nega egere. Nga kitu bigoro. Ekera mukimaiso. Ale. Edivision. Bora yuma. Mnaka sikobi. Wale sikobi. Kabla sana. Aya, bora yuma. Ekera mukimaiso, Edivision. Mwanyola. Oyo. Sikobi. Yani tunabii inaongea. Ekera mukimaiso. Yotani tabele tu. Kati ya mwana oranga kiakoba. Smart.
Janga wale musana katenti karakamo abantu bara abantu na boro moja rangete ngo tamone bone ebiro bya koraki yaura kitenti kya koraki yaura bondo kare na kokorose naye bonje muna mure iga togole bintebi togole ndugo togole tent ande mai kana togole ga kwenzi big bora togole ni sai ehas togole bas na sawa koraki unega tasoni Oigo, tukurigereria aria arese ebigambiro bono ekigambiro ekenene igia Kisii gosio obuomo Justice Waweru Kiari nigo ritukore igoro mugaso kianyarete konyora bakagero abatatu boboiti na mamocho nabo igo koba ukumeria gosebanyare gosibwa ase emiaka 40 ere bosio bono ayega kubwatekana negetambukero banyarete koimokia ase amaboko abo kero abakagirwa 15 nomo banyarete kubwatekana nogosamba abang'ina bane goika ogokwa magega yogokagirwa ng'anigo obarengie abarogi bono abaiga abatatu negati ya bane baria babeire bakobekwa biare gose babeire bakogambiwa gose bwekegambiro korwa omwaka gw'echirubere 2021. Kwa majina naitwa Helen Kiriama kutoka kikundi kinaitwa Tabaka Ward Uongozi wa Hutu ambao ni kikundi kinatetea haki za kibinadamu. Leo hii tuko hapa kotini kwa sababu ya wapendwa wetu wa wazee waliouawa pale Marani. Tumetembea safari mrefu tangu waliouawa kutoka 2021 hadi siku ya leo ambao wenye walitenda kitendo wamehukumiwa. Tumefurahia sana, tumetembea na Kenya National Commission on Human Rights ambao wametusaidia sana, Senior Kamau, Usman, Chud and Dr. Mogesa. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambao mmefanya, pia matunda yameonekana. Tunawazii vijana wetu ambao mtasikia sauti. Tunawaomba msitende kitendo kama ambao wenzetu walitenda. Sasa watachuta kwa vitendo ambao walitenda. Kwa majina ni Joseph Miranga, mwenyekiti wa Mwamugusinya Gitingeti Council katika Kisii County. Kwa siku ya leo nimekuja kuwakilisha watu wa Abagusi katika koti hii yetu ya Kisii kwa sababu ya wenzetu waliosikwa hapa, lakini leo nimeona ukweli mambo serikali ya Kenya inafanya ni ya ukweli na imetenda vile inatakikana. Machachi wetu na washukuru sana na tena na wapongeza, nafanyia haki kwa sababu watu wengi wanasika sheria mkononi mwao bila kuleta watu kotini. Kiari akasema leo ndio atatoa uamuzi wa hukumu. Sasa amewahukumu miaka 40 au watatu, na hiyo kijana yake ambaye ni mtoto yule ambaye alisemekana alitembezwa na hao wachawi akahukumiwa miaka 15. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri, kuangalia vile hao wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake wamefungwa. Ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya, manake hukumu iliyotolewa leo ilikuwa safi kabisa tena. Mwancho mwaririgeria igati yari are obusio bwaito aiga nigonkoranga umurai wense nagenete kunya kwegerera umuroberi oyiga obwo wenia Social Health Authority gose omanyekanete bunasha
ime yensi ya Kenya kira akubore abakenya bange bagendere konya kwerikia ase umurubiri oyo korende abarai bande nabo igo abakenya bande nigo bagendere tukumurunganiria umurubiri oyo moya se bagoteba turaba gokoba obokoreri obuya anene mono bari baikire ase chinyagitari nande tibaranyora amariogo nayande naringa abajumbe bono gose ababunge kurwa chinsemo chionsi aigasensi ya Kenya bagenderete kwigerera ekiganja keri giechibesa cha CDF gose County Development Funds ayo naro nabwate mambia bono korende ntaragenda so mutumukomoke nigo nare gukonyoria nga omutinyo iga o January noro okoba omutinyi obwate ose obwate murakera mono aiga asensi ya Kenya gose noro manyekanete buna omutinyori ekero embura etari gotu kigima kurenda soro kongorwa gusiaro konyorurenga embura ngotwera buna bono nagotebinga marogoba embura guse obutuko bwarero embura yatwete nyinge sana ase chinsemo chinyinge aiga ase orogongo orwa gusina nengo konyorenga chinse chinde eyo noro motinyi omokendo kigima guse omotinyori bagotwara chingaki chiri chikorokwanga winter ichi chigo chaka koro motinyo komina kabere gose December January na boigo February kero kore chinse buna bono chinse cha maiko mnenseri ya Canada ense ya Switzerland nalio chibwate obukendu obanene gose nali snow ekogwa chingaki chiga nali obabwate ice kerase igo mancho morigereria ntwanya agose chinse chinchanya kubwekana orogongo orwa Africa nene mono ense ya Kenya ero nesese nire sokonyoranga ubukendo na bocha tibori gocha asinchira embe gose ntwanya konyoranga nonye chisno ntwanya konyora ice ichigo soa ase chindo cheito nande chinse chinde unabono chinse korwa ase orogongo rwa Asia nchire chigenderete na chiro chokonyora winter gose chibwate ubukendo bonene nabo igo omusunto monene kegema nabo igo chinse bunabono chinse cha Europe bunabono ense ya United Kingdom chinse cha France Germany na Poland ayo nali are ase amangana yokorigereria gose okorigereria ebiro nabo igo chingaki nande narari aria sogonchoreria okwerire igo kendera gotigara ime ya Getembe Television erio togendere kwimanya amange asegeka egekegetario egeke kerebosio ntuchigoswanere samiyenda erio korigereria chigazeti cheri tuko ria rero namba yetu ya studio ere 0726 44 73 67 tisemo cha Facebook Getembe FM ndoche nabange bagendete goswa ime omorovere na baigo gari ya YouTube tonyore muna Getembe TV YouTube gendera konyago subscribe. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichisi scratch egoki asogochora satellite ya Zuko tonyorwa gura edecoder ne dish asechishilingi chiri wibire amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eriwego kene siginyo ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale asiriguriria mubuko kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishiringi eliweye muna 99 nigo okwenyorera Zouk Classic Package nabo igo eliweye muchimisano na 99 asikira umutenyi enyorere Zouk Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chini. Chi-series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shots na tueva enyorere TV ya una mpeya Getembe Television Network Channel 38 asechi
package chiga okogora kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetera search number 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetera search number 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu gwetera chinamba cheto echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Medford Hospital ni gamono egokoreria e clinic chamene kia urology special clinic terke merungibiri nanyene terke merungibiri naisano chumuti nyumu tangani umwako yega incho balimubwate emechanda bono bladder stone renal cancer cystitis mechando yugitramache enlarged prostate prostatitis bladder tumor erectile dysfunction ED, frequent urination, painful urination, dysuria, stress and incontinence of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, malinfertility, hypospadiasis na urethroplasty gose baikola mucosa. Tutarira senya gitari yerega ange na KMTC orosegero songo sutokere simi ase namba 0762105575 gose 0101001127. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti igotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwigelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu ayenyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichuchiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokomo konya osose program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja koino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kase school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation
injuwango so that nyole mabagaya abanda bagenda gusoma ili bache utakonya matukani mutu asamange na bogwaka esimu gwitrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanye ili wibekeri bagari lya asensiga yokwerwanirira. Gitemba Television ekeonga kyamamugusi. Television ekeonga kyamamugusi. Ine nubwatu musangerekano origitiko genda asobwangu nigali egwikia bwangu nandebuya no origitiko genda ne yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asorigitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Ubabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichietana ine buki nige kubwat. Gitemba Television ekeonga kyamamugusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitemba Television ekeonga kyamamugusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega segire mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeye egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuke meyomo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maro yanda amanga yali ngo mubero ne ntamanyete na wenete asamange bakirisi migwetera seti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Gitemba Television ekeonga kyamamugusi.
nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga lyobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegelia bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegelia C1 C2 ase truck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira isini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Enyagitari ya Medford ni gomono egokorare e clinic cyabene ase Neurospine tarike 20 n'enyicu muti y'umutangani umwuko yega bari babwate umucando b'umugongo ebigoti hip joint disc bulge difficulties in walking wose bari babwate umucando bugwe kumba na gutara numbness and tingling of feet persistent headaches the brain tumor incho tarike kiga 20 n'enye umuti tangani yoiga umoko ya n'ikishiringi kiri bubere n'ikimisano cyoka asenya gitariere Hospital Road wose otwakere simiyase number 0762105575 gose 0101001127 tutarere enyagitari eyere ange na Kisi KMTC agerera onyorobo konyoboiga. Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwatemerega gose nuganetemerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu cyukugora gose go komboya tarera Buffer Tents yemanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebunemerega yawe yayikiranire burunge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations asemerega yonsi boigo nkorose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosia bare CNC decorations ase bintu abuna kubutora chi black sheet korosia merangwa ebiita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills door labels wall arts interior and exterior decorations nebintu binde binge Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia maragoba asa mange bakere simia se namba 0729226464 Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bega senyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora ne bunu kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables
mbabwate glass top coffee table nkonya bali marble top coffee tables igatie chinde chinyinge astinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanjiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kia Mwamogusi. Murigereria Ogetembe Television, karibu sana na inde imeyo morobere iga bwetwani ya Getembe kiro twakorire amang'ana amaye gose ari abereka wateka bono togoso asichi gazeti cheri tukoria rero torende ndoche mbarayiga abange ntara chikubarigereria samiyende no ari me studio erinde tuchikonya kurigereria chigazeti cheri tuko cia rero ria rero sam wakire bia sana ngwatwere tu jana by the way na twere tu kero na goche gasi konyora ntareke kambwata gantuera keigo ya engen krakini eka lakini asiteka tu sana ndoche ngana bono nyomogoko omogoko no arolete chifara sana lakini mbia maete Matilda gusi igorona tabetenga ditukere mombo kenyora tinimo gusi I think sijui atandambia nini watu because gusi it is a blessing kwa gusi ni nzeo mwando na erokana ni amakia na tutware kiangazi yani Nyasaye is very funny nga ekiro manyanga murakero chiri wiki bere gusi abantu bagukura do you know why bari gukura God is good because number 1 murakero mbama itibana ikibakorera Nyasaye nozinga mwa Samuel tiare to mugaso ebituma byome abantu baragere abantu bareme na kai Nyasaye knows umanyanga akorete in 2 weeks time ebituma byomire abantu ba Samuel kurwa bunande bono chaka korete mbura abantu bakoreki basimeki I mean Nyasaye ugusi doesn't sleep ndale kunyore omwancho morire konyentara ndase breaking January okonyoranga naliere enkakingendu yani umurakero ore iga asinzi yake umurakero no bwata significance yayo singincho ya equator lende nandi konyoranga zise monchire roro chiri nga chikorwa nga polar regions mutinyi komuna kabere January no yo kabere ali babwate winter season nakyo nare konyoranga omwancho moringa ntuga iga kero tukorero mugaso kororase abandi bono nali is no ekuneta asike mampuka abantu bariko yakanda kwa chigasi lakini umuntu uri gusi what I can advise you umuntu uri gusi tubwenti kolera in any way kwa sababu God knows how to balance usemwa samule bituma imbraro yare gutulioka no at the end of the day bituma mbiare kuma biare gosarika Nyasaye wanjire ngatiganda 2 weeks embure ratene na mbaye mugaso murahanekera of course yengochere na bari konye bituma ngora ngendagera yakeire mbaye tukomye bituma batongoire bamire bituma number 2 kelinga ki okay nebo kiangazi kegocha na kwa casualties chair ngocha kere ne fumbi yare tari kuba ngorete ngochere ne ngendo tokuruka amache nkobara chinsoko lakini rende tere lakini gusi nkorenge bantu babati umuchana wende ense unaturukana Matilda okay I have not been there but kerongorigererie TV ni bitao bya primary naro chibicha you can tell ngamaene those people have a problem so number 1 before you complaining about sanjio
You complaining enchera nero, think about abantu bari Turkana and consider yourself kwa umuntu. Marsabit. Hey, kwanza the northern of Kenya. Hey, those people are suffering. That's why now they having nchembo Kenya already ni mugusia ro no ngakinda kore. And not be happy. Lakini nje nago getekere mbure yana artiguto. Ekiagira buna ebuse buna wateba konye ebuse yechoire. Nande abantu bono konye bansire ko kuremerwa amanjansire ko kia. Nande bono a very bad disadvantage yo chiabo kere mbure utu na sabarai. Chipara chiri chitararo sigubono. Bono nchiri weteka bono nerengaki okoyoranga abantu bainyoire mbachore burayo mu. Iga TV chi story chipara chiko chakakorune chinyingi. Para nchiri weteka. Lakini abara ina inonye muri gotorosa ripara. Togorere none chibuti twabeka. Omo nare twate omugano gete moisona. Re o chagete okorosi gwichi para chingia. Kurwase wodi ya tingara ne wodi re. Lakini bono kwanyoranga abara imbale barabo bakirite mbura ya turi omurakerocha ogenda. Ando murakera keroro Matilda na diebwena to montoro chipara egere mbura gegutwa chia kwanyoranga mbia chi. Onya turi gotorosa ripara tobe togorere none chibuti egere twabeka kere mbure tweta at least tora ebagotiga abagohodo okonyoranga chipare chi chigotiguga batiganyira tinga kichi campaign bachikonya ochigotumaka wake koko sekorosa ebierieta as an excuse. Lakini tushawa nga ngirani ngorere pare ligosoro ke paro tigiranjera otebanga mente amo miake ibere mente miake 5 na 4 bakorera magenderari na tigirete mbona na arekire kabisa abantu rero basio kire gabarai au bali bagendete konya kungaina abantu kirase kiro gosukwanyora ngachi project inchire muchagete mwatigiranjera elinde otamboke gochi etamwende gosonya comment miake ende okore emiremo ero abantu bamanyire kibao kora ikono kerora nyore nga kwa soiro abisi gosugwa tuguteirware no nyotara kore miaka ya 5 manyanga abantu baramukiri abantu basomire ando bamaiterere kibao kora esam ndocho ega agotebana akin tiba oakie kieganguru agoteba kurwa shogori kutoka Tarakaniti. Shogori ni hizo mwana. Most riboge susu watching live ko Nakuru City Salams Club Ritunda Green timaitinga Ritunda Green out there from Karen Bwakire Nyavera Omogeni Wesco Kiligoris pamoja na Jacqueline Bonareri pamoja kwa South B nande Kienguru na bagote asanteni sana aki tuko pamoja mbia mono sana Surambaya Rosafi kwa Nairobi mkuru kwa Ruben nonde yomoroberio Bishop mzuri sana huyo. Sura mbaya Rosafi. Ni sura mbaya lakini Rosafi. Lakini usiseme hakuna mtu sura mbaya. Bishop Isaac. Si ameconfirm yeye ni sura mbaya lakini Rosafi. Hiyo ni jina tu labda amejiita. Abantu mbere bwate kieneke. Bitiye ko abantu motivation. Muntu tayole kieneke be mwancho morigereria kiro muntu atongire akorokana abuna omonguru aganetie. Na Alex Mauti agoteba Bishop Isaac Magara ikiarambe gitaka kura Omosaria Masige West ikiarambe gitaka mbia mono sana Alex Mauti kura Maroki si county nonde me iyo morobiri amona David Mauti nyakweba. Thank you Frederick Ogembo. Good morning from Nakuru City tunyake onkubo kiachituka anda kuira nagoteba huo utafiti wako ulisomea wapi kamborika na rukwanira mangana yaiga iyo okonchoreria kwelire gusamangana yerire yaiga no ari ase bitabu no ari ase mitandao omochokoro obweri ibiri ria bana agoteba live from Nyamira town abantu ba Nyamira town twabachekire nabo igo jelia Kerubo otatigo ya akuruko jeria Keruba gotewa korwa ngumbu Manama Barin Kingdom wika Inkakisi County Kanyimbo Mwakiage Village Frederick Ogembo akagenda totewanga good job na Roda Ruth out well represented as I am following you live mbia mona sana kenda ko ba mbia moroberia enamba yaito yesimi na roli tukuria rena na bugwanchorike ujumbe yago enke ucharoro totebichinse mochiri kurwa ayoro chembra ya ture kusenga no bado murakera mogendete konekia ase chinse mecho bantu bari bakuruchi county chire isko ya kusimbia mona sana na ine ekiagera ntobotambwete kegima na inde ntobaiteri bagari abene ryo kugenda gusanga na intwe ase mirobiri buna bono oyiga witani ya getempesa korongorigereria mchembwate gazeti ya Daily Nation eri tuko ria rero mchembwate The Standard
na egazeti ya Taifa Leo niraroro ya no iregega nitunye tebe ngo nyirigere baadaye kurenda sabono igatuka turarigirelia egazeti ya mesema kan Daily Nation ndoche na bibwata mangana makong aiga engana nere natagite ora kunirake kiro tuguchaka umusachori korwa ese county ya Nairobi ndio togete kabwate ebimo byumwa musubati usomunyaruka bu myaka 19 abutora nitagite chibagime. By the way, Matilda, squeezy as toikere toikera se obwanchani bwa keire. There's a shortage of obwanchani buli bwa kemwanya bantu. Nande we have been usetu America batogote basenga kentambe amangana y'ikisege cyegenka wokuburukani amapenzi ya vijana bali bare college bali bare university najua in that one includes na bona bunere January nabakonyora ngenchara ya changirire sana ebikoro bunebiga abantu guitana esengenchuri igwana ritayo chinyumba cyabo kwarare gento bune kendo kende ngaringa keroli omwana liya nyumba liya nakiwa I think titebanga we have to be violent kusitobe tutuarenchira gete wikaturwane we cannot solve those issues. In fact yokonyora nga igoto commenta ebinte byaba gose emechande yabe nyinge emenge wetani buna yarenge buna bono matekaro kwarwanire nabakonyora nga umuntu umire tutebanga gose school fees yabagora mwarwanire umuntu umire iye minute nga nainde muratika ko focus school fees mura focus umuntu yaranyora ubobweni nyagitari nande kine kibe abantu kore marabare ikine kibe unabona abantu mbere barwanire tenya umuntu akabito umuntu muyi kwa iguroroche umuntu kanyanira umuntu bunegurende buna kinini na ngomere nyamende yonse you know you want umuntu how confident umuntu okwimuka kwa butoro umuntu and very confident begete bagi mu bugoriti ikine kioro kararinga maene we have a shortage of love ubwanchani bwa keire ubwachangireru anda kenoko kunga kubugima nabo iga mapenzi ya dotesire nkora beranda ire diari Matilda talibangina talibagaka talibana tobekero gotera mapenzi ya dotesire bonongo tukura it's all over ubwanchani bwa keire boti obwenyomo no bwa bible guchesa abana obwa abana boka sister to brother ubwanchani bwa keire people are killing themselves. We did a story whereby I think it was a cousin, bono. Okorete kurende oite toyo mwa wage toyo mwa raga igo musubati na aro emborubo besana ngoibure obosi. Igo bwanchani bwa kere igo no ene chinka garile me small advice. Tiga go solve anything using violence. Yani ngente ke wikamurwane. There are better ways. I think even the county government should look enough psychologists. Abantu ababe village based. Such that baba ali umuntu bwato mu cyando oenda over cancelled biya. Egera at some point erete ubotwere rubolia buganiria sebinyoro egere we stop this habit. I think ngaki 16 days of gender based. I thought ngachi achete abantu batire witana, but when this comes yeko bana awakening calling amane still we are in that era. Ekero nje korengana na nje kero nkoligereria abasubati buna kuru mwako eta abasubati abange babere bagwitwe sinjirire embe buneyo kero kindenga okoranga ebire chambiri byasoira asabantu ningi geko geranga abasubati abanane talinga wosekero keno monta wakukwa abantu bakonyenyure buborire kinyama kuri yetinze mo chiri chakware use uko mukuru kwa njenga ya konyoranga abasubati boka bahitire mebere butoranire yarutwase ekwara gusase ubocha ubokobekwa omuntu ita umusubati ubeka egudimo gendo tiganonye buna langata cemetery kwanyora umuntu bahitire batigire urusana ninki bono umuchano ninki obeire nebo obwanchani bwabeire ngago sekero kena abantu babwachi chinkoro cy'ubwancha nduche ngabono nkwetereri abantu nkwetereri bare eke nane ntukunya kubikira ngago sekero kena nabasacha buka batwarira amagoso bonsingo change bono omuchando nore gose omuyikano oro mbochire obwene tagukorera gose enchara by the let me tell you nencha yes
Inde bono nonye watebanga abantu bali giguba gukwandira ase abantu ose abantu chi family nonye ase binyorimi tukurachaka bono ekero abantu ababata hiyo ntuko senje nae injira kyo kunyara ko handle lemechande singe mechano neraroro ayi bintu byako ngire tali aibeka biko kongera alafu Matilda lastly tokokora tosasa magazeti na whatever abantu buna basacha men bantu meno maitembali go ba very free go kwana their problems egento gako karana guchia basubati abaitu mono okonyoranga musacha tataiti go yasokia ashe umuchandoli abwate maybe baitanire no musubati oya atebe ngayaya ntorega and we need some help kwanyoranga okureke bosacha erweka to one point that he makes decisions onyo kwanyoranga decision ili yako make igerembe mwatetenga basubati they are good basubati na batware menu they are good abakwende kiumbe galia maete gorona embole tu kaba balemereria basacha nabo bale yonsi krase nkotwere ora igo ningenda setu nande njiko nyomo nande stina boy tabanga tigande mereri omera nagali gosendo chenso kalia batarabucha manchi bari kubuja 2 minutes ba spend 30 minutes tinga batinga ni mwane bo atipo simwane haki kwamboka nchwe toenda ndakwa alafu maybe no chong are you seeing so women according to research abantu bagutwale birengereri ebinge byogoita nabasubati lakini abantu bakwenekie gakoro kyogoita nabasacha abasacha bono rero twangana a boy child wacha waongee watoke amangana buna ayu kusebinte biko bachana na biberire okonyora umuntu akwimukiye gitambukiro kusako mukirichi kwa samabokae oranga narinde lyonsi ondete yoranchi kontegerera ninteba musubati yonchandire kwanyora wamwire gukora umuntu itago sena abana bayo itomurugi nere bwekora bono korengi bono tubona tukurachakire use nechi kanisa chikurakora masabo abantu besabere bukanyene na n'abantu boteme gukwana gusange birengereryo na inde kurikichinjira chinde mbadala choko keya obororo yagira na chiringa neyo gazeti ya Daily Nation rit koria rero page ntangane kigima ebwate amasio yabasubati ando chepare batano na batatu ese goteba femicide ose goteba na killed in 21 days amasio yayiga usaba subati abayiga bonsi na ubasiria magemabo nse ya matuko gosebuno mwaka oyo chagete abuna abantu babere recorded usaba subati bari banyare goitwa se chinjira chintu chobo tutukano but a femicide that 4-member task force has been formed to combat the rising cases across the country ngabono ikiombengere kiarigibu kubate abantu 34 kyo korigereria gose kyo korigereria njira kiranyare gokeya ebi amangana yayiga agendete kumentekana ekero asekero yogoitwa kwa basubati ebwate echibicha buna bono tarehe 1 Jane Wanjiru obwate miaka 26 na asirete Lydia Tokesi miaka 29 chitarikinye na nyarete goitwa na boiga Aisha Abubakar chitariki 5 mutinyo yoiga na nyarete ko bakagoitwa Winnie Akusuha nebwate Precious Nderema Ashley Wairimu Meriani Kilonzi na Beth Muthoni kurigeza abasubati ababange bakora chinse mo chiricha Central Kenya inche narorire emyaka yabo nemeke sana n'abasubati abake Alam was 15 women killed in 3 weeks actually in komina batano 3 weeks it has a very big number compared to magagabwe it was so hard kuigo muntu itiro lakini 21 in 3 weeks I think 15 in 3 weeks bono egotera bagento kere when keratoku ngumu subati itiru bono yabire naro it's no longer news bono egetoka in fact bono egetoka nyiretenga nkai next yago chiguitu it's no longer news we expect anything 21 days 15 it's a very big number alafu se amatukavere aba subati nguitu bare iko egento nda advice egento according to the way na realize rigabu iko bara basubati abakyanda ke buna nate bari rienchara na banyoranga naye nkunya kwerigerio rwetera saba sacha no you know we are in an era where basubati tu abeire you say that you can do better than us men you can you do better even koligichi basa chino inumweka onyara ko go sustain
egere toba bono maito kuba a subject kuchia saba sacha babwate chibesa kero gukora kero tari gukora buna magania bare kwanyora ng'omonto twarire ekenga gigukura tware ubiashara bokeigo simaka chingi ninkagari noene bichi squeeze kwirende megondo ya keiri na oragari abantu bandi bagotumeka noene ebintu ebyo chisimiti gosimeke ebikwirende ebinyorini chingeni robeli ebisimiti ige ebinyorini gari akagondo kali mbwata gake igabogeka na gochaiga abo chiwesa na kwabekire sukumona ri abantu gocha town ya baithe tori instead you would depend solely on men and bono bobemboli ngaki let me say the truth abaise ko konyora ngabwatega naro gwakane rent naro korosie tuki naro korosie kugura maguta ya magoro naro kugura ya magoko nara kuguro yobusi so how can you satisfy all those kwanyora ng'omonto orengere ng'okare kumochesera kili kwanyora nande nkubura nga aboigori bare wanza besto nari nengane yiga kwene kinga abana babo bonsi abanyaroka nabamura bakwaniro omwana amanyenga kero kende onyo mwiburi tarantumire guso muntu uri bonte kungakanira erenti taratuma njera ki njo mwanya na nyare we karagari inge yakanire use njera ki na nyare we tenenera ngigorere no nya mafutane ingigorere ebintu biringaneti nje kuno mwana omunyaroka ona tenjo yabire buna nendo ana konyora ngo mwiburi onye takoeti kwanyora ngo muntu nari nsemo eroganyerete bono kwanyora ngo munyaroka oyo tari bwanja nibo kogera kwenda gusaba sobo konye isinginjo yemechando sure tena kana wata binenja anyway nebwate se epeja gatano gote ba Kenyan Bank executive murdered in London karucho mugano yo musubati naraiga oyore ogokora saving onyarete konyora gose onyorete omubiro yo togete akwete ase nyumba eyemo ime ya omochi o London yego toka United Kingdom yes London yana chinsemo chisco igo mangana inagendete gotokunira nande aiga nebwate KDF manis bullets killed the mother of 3 ngabono risasindire umo nyanyimbo yomo kose aba umwana jeshi abatogeteri isasi akanyora ekeraho ako rutalisasi bikaita umo subati ubwata abana batatu ngaman pulled out gun and shot it after altercation with boda rider over payment of fare nigo atagete kurasa omonto o boda ekero balenge kuchandana igoro yefare igo bono mangana nagendete konya koeneki abantu mbagendete goitwa korochenga omoibori akorasu omwana akarigireti. This is very sad Matilda mate ebikoro nebiga bya byokorasu byarabere sana. You remember even during campaigns chinga kichiri chiakare I think wabo baby pendo people who are batabonera tiko kupi ni kwanyoranga bono banyara kuba bagukwige ko begenteke besana kerento bune kerwe nande bono nyene affair yarenga mangana boda why do you take a step yo kwa mwana no gwito umuntu ekinegento there's better ways we can solve issues Sinjiranjiro chingi nande chinsemo amasama ngana yuyo saria ose o mangana obuyogo saga nabantu chinsemo chiricha Lake Nakuru kutoka Imeye County ya Nakuru. Esegotebana crime, a human rights body has written to IPOA urging them to investigate and bring justice to affected families. Ngabono chinsemo chiricha Nakuru amangana nare agendere toro anene mono kurase abalindi bari ba Kenya Wildlife Service kose KWS nabo igekero bagenderete konya gustaria okoro busaria nabo igo gusagana abasubati na gwita abantu ase chinsemecho igo bono yabeire omuchando monene kiro bono ebyombe obierikire gusya kurigireria ekyombe kiri kya IPOA Kenya rekonekia obutuki bwa korire kora mangana ya ase chinsemecho cha Lake Nakuru. Epeji ya gatano na kabiri ne bwati mangana sauta Defiant Muturi speaks after speaking cabinet meeting. Aba cabinet secretaries was aba waziri bagwatigi karo korinde mu waziri oyiga abo mangana yo bukoriri imeye serikali was a public service Justin Muturi tanyarete goikirana neke ndagote bakiagerete na tae tu kwariga usitariga ni tuwa senjera ya bene buna matukande nga ne group eri bwate aba waziri nabo igo bonse bali bakona bakorege karekyo neme ujumbe yatumetu korende amatukane ngo chibare batebu
usikwarikiru ujumbe ya bene kurwasi uyu utenenerete gikarekyo kwariganirwa agotema gatariganitigwa sinjiringia. So bono tiganda buri onye I think as a umwaziri bwense ya Kenya igacho anena mono of course when we talk to our appointments chikurukurwa sumura bwense mbiya mono rorenga nabo konyare gasi lakini keragwa ikirego ikagwa tianiwe ano muntu okora egasi osemeremo abakenya muturi onye batumire tuasare group nga we have a cabinet meeting diga ina magosa manene gutaikirano which is special invitation atakitana and apart from being told nganto bwateke karoga lakini usikonyambana riri korangirwa sinjira ya bene erata ma tingo bwa matebwa eno muraibu ensemboro insaki siasa ne ntindi nainde nturiko ka siasa senkoro page ya 10 gazeti ya Daily Nation eregoteba bursaries erao Mombasa residents su Nyakango mo controller of budget kirarigirite mangana ari ngabono chi county wasaba governor tari lazima bachikoe wa chibesa chukubatu ka uchasa barokiwa niko bono abamenyi bakurwa chinse mochiri gose ebyombegete kurwa chinse mochiri chi county ya Mombasa bono batebiringa abana bali bataka bari no kugane mbago chikonyora abokonyi ekira bono bairire kina obusyo bwe koti kego kana manganayo seba gotabana kine kyonke chikonyara kurigerirwa mutinyo okabere chitariki 19 ngabono abantu abo bangire okubwa ugochika korea como controller of budget nigo bamusorere ayo naro are ase egazeti yega naro ndo chamana amangana manene ne egazeti yega anyway nebwate aiga ase page yo moerio kukwanirire chanjo erikonyeborete segotebanga supply of vital vaccines restored ministry says ngabono chinyagitari chirikonye chitabwati chanjo unabono chanjo eri ya BCG bono nigo ochanyarire koewa ne ekeregotebana ekero stock nigo yaerete kurinde bono igo onye kubwata umwana utanyorete chanjo yiga naboko bilase nyagitari ya serikali ikiagera wizara y'obochane goteba bono chiranire na nenjiji gotoka ase kira enyagitari anene mono abantu bari banyorera abana batare chanjo eri gochigotanga uburire bwa TB ose chanjo eri umwana akorutu sindani asoko boko ya BCG Sam egazeti ya The Standard togo sase standard gose mini gazeti ya The Standard ige go lingana limwamugaiga face off na begoteba iga ase buna kwamurekera umo waziri uri obwamangana public service uyokorwa Justin Bedan Joka Muturi uyonya tkoba taikirana ase ige ikaro umuraibu ensabu ate igalia ase chinsemo chiri cha western tachit kogenda igonga esengencha gatebanga tabeti invited buya nyiranga Matilda na kerubwe okumbachana kokega nabantu bande ne bangarinde bari goja seno ne umujego ukumbanya chochote chaweza kutokea chochote chaweza kutokea nabora aligani gusto aligani nabora aligani gusto aligani ose nabora aligani we asenjere tariani ne litunga rende umate buna bo baranyorenga muturi gabete invited twese ngenjirani rende badaro mubazi yani protocol tuikorengana nerichi lakini elirende yoko very even abone bwente ko special tabet invited igobona bago feeling is left out igobona ye working amaine obu amate bwaye no muraibense kidogo bwakere amangana yu naboko yanyora asubikirano ase I think ase page ya kabere yegaz not ya kabere actually ase egaz page ya kane ase gazeti ya The Standard alafu Ruto big gamble on state corporation amangi bintu bya kolete ebintu mbiro byanyorete waziri banatuwetia waziri mbaye tuti ebintu bona buna ayo mangana yo kanyore page ya gatano na kabere chiparastatal mergers and shutdown hit down big name appointments buna bona okagani ndo chebicha yoyo kabere mu waziri wa gender
oyokuru kwa mama Aisha Juma gekogeranga omaete buna banyartu ko babako butwegasi ko tigwe mirimo buna waziri bono muraibwense egere koro kingambaramo ngonya gwa point yara abantu iga igando chebicha yo waziri Orengo Mokoro oyokuru kwa mama Aisha Juma kabekirega esingencho ye chikwerende chiro cha bete disbanded kose kurusi gwaroro ne chinde kobe kwamo chiparastatal kianda cha tuguteritware ne chinde emerongene na ibere 42 nchanya alitukobe kwamo na koleta chi ebiombe okubwatana chikabe merongebe chiparastatal na bwo chicooperation ngobono maite chiko kei riba amabaga yegasi ne chinde 16 chiro cha bete restructured dikaba restructured amonjorere agakoreka nararo igobono nabere gasien kongu korende amangana ayu asenjira yo bwekirano nabo konyanyora ase epeji ya gatano na kabere ya gatano wiki ya gatano na kabere in fact ya gatano wiki ya gatano na kabere togosuka bosio nigonga abono abantu baorokiri ga bada sepeji ya gatano na rimo koranga abantu gose ababwatani baribe bamangana ya afya banyare ko ko criticize gose ko bikiria agakore kyo muraibwense airite yo koreta gose kubeka chiparastato echo nebyombe binde bibe asenseme ya mugaye kogara abantu mura baguchiko tosirimeremo nande no konye bakoragira kurwa bono emechanda yabere kidogo. Teachers support staff go home due to lack of Form 1 admissions. Aba ebinte bigenda takokonga Matilda. Inyoranga secondary schools nchibwa ati Form 1s. Bono gaigandoche abantu mbaraba abarimu mbaraba karika nabo support staff n'abantu bari bakokonya abarimu bunakuruga ekole oburendi bono bachireka esengencho there were no Form 1s. Nando nyorenga none okoranie budget ya school bono iga kwabere gokonge ko era abantu gosichi school chinyinge ichi ategemete mono cha admission Form 1s kora sustain gose konya goskerie budget ya bose bakanyite serikali iru chibesa serikali tera bwato ka chibesa serikali tera bwato ka besa Form 1 mbayo bakora Form 1 mbayo baibuli bokamba bwati besa bagwakane school fees so ebinto bigende asense ya Kenya bono iga ebinto bigende te kokonga mono Gachagua was incompetent tribal leader who failed me. Ono muraibense ayitera manganane. Na mangana yo muraibense agotabanga omuraibense omukoro oyoko kwanera Geoffrey Rigathi Gachagua ya mokonyi omukoro Geoffrey Rigathi Gachagua igabwate obogesa kwimehaya na hindi tabwenerete koba omurai omo deputy president nabo omuraibense nabahene kirigo. Omaite engakenera abantu bali kubolinga liri twabwate impeachment gosokurushiwa ku muraibense umukonyi bu muraibense nkiyo muraibense atari gukwanira liri tare gukwanira wiki cyari gitsinyinge sana liri tare gukwanira akwanira tikende yonse mbona akonya gukwana imutoke ajahil mbona akonya kunyura amabali yonsi umukonyi wa ekero amo korrete abantu abange mbali baguchibaba bo okonyora ngamba tegetigo solve amangana ali kigima bakole lakini it was good for president Ukira it was good mate yare koroke side singa nere na ruete blessing okay na ruete blessings of course umurayo wense arusigwa lakini rende ritari kokwana esengencho the effect ya sabantu ba Mount Kenya igotari kokwana mbono ndo chaka lakini buno murai bwense nkagirete nga enchireri getambo kirokiri mu getikyo gukira ari kwanja kirigo era akore mirimo akire bakabona akore no murai omukonyo yagwate boniga atike konya kubokia okuno konya ko bakunyora nga matongo mako okonya kubwatia mangana akonya gutenyori akonya kwenyeria abakenya nabo ikona komentari birira igati ya abakenya kyagera onye omurai omukonyo yo mugejeti engaki omukonyo yari kururiri ari ko impeached nali ari gukwana bururu buri boere engaki ega anko wona bwanente gukira ere buno murai wende tabwanente gochaka koragie byara abantu batari ese serikali bono alafu gaigandoche bagotebanga of course tatebetinga ne rigathia kwanira mangana lakini omaite onye gwasoma the literature you can be sure nga amaene omontare ngereti no yorenge omokonyi oye bumurai bwense alafu gatogoska bosio nigo amangana ino boko nyara se page 10
ase egazeti ya The Standard alafu gaigando chomurai yorengo mukonyi bomurai bensa ase page 11 Dr. I mean not doctor but former deputy president Rigathi Gachagua igaiga agotebanga aba judge mbaro batabwateri chiko lioko etegerere kina kiaya igo na arona boko nyora ase page 11 page 12 Ruto early campaigns mask his failures claims Kalonzo Musyoka bono olinere ore asesemo yo kwamireria yo kurwanganere omurai bwe chama ya Wiper musika Stephen Kalonzo Musyoka agotebanga enchira omurai bwe nsa cha campaign cha mapema chikoro kinga igo onyara koba tarakora ebintu byaye boikera nubuna anyartu kobaga kuriira arachigokora ase ense ya Kenya alafu togosuka bosia keiga Matilda Nkeringa mangana ndocheka gase page ya 5 na 3 gaiga bagatebanga school fireworks on crash bites the effects of form 1 even sepeji ya 5 na 3 abo okunyara kubago konyora amangana yue egere onyara kubago ko yasoma so bwikiran ntuno ko na senchira yoko ya chuta kurende kerota ite konyora amangana yue eterango gali go sonyore gazeti yao egere onyara kubago konyora amangana yue ase enchira yo bwikiran ne bwate bicho yo mwaziri bwichi semya ono serikali usikiganje kia serikali ngira bwatuka chibesa gochase ewizara yechisemi esanjira so ase school ikobono walimu abanene barabumbire robire kore ngibono ni wiki ya gatatu bagendete kurwa gukura gochase serikali ayo narali ase gazeti ya The Standard yeri tuko ria rero ekero nkurigereria ya People Daily tumanya gochase gazeti ya Taifa Leo ya People Daily lingana rimwe mweli gota I want to relent on my projects declares Ruto muraiwense nigatebire njira teiyo arachikuira na magega asi emirobiri yaye eri achagete gose era abwatene serikali ya Kenya kwanza ocha asi aba Kenya page ya 4 oigwe narali umuraiwense agokwana ne wibwate muraiwense kare no mukonyoye na baraibande abange kurwa ase serikali ya Kenya kwanza ayo na mangana asiasa ngabono ncherende onsi na mukoregi murakore tari guchigotigemera oberi eri abwate kirokorige mangana kiragende to kwane miroberi na affordable housing amangana yo muroberi gabobo wenya o social health authority na yande amange igo tari guchigotigera nchera nande nebwate page ya 5 gotebana why teachers want capitation to be increased ningi yakogera abarimu batagete chibesa chiri chikuba tukauchase chiskuru chinyare comment kana page ya 5 gazeti ni ya People Daily na page ya 5 na kabere ni bwate effects of Trump's withdrawal from Paris climate agreement onyare ukwana leyo muna omurai bwense o tarimo chore bono omurai bwense ya America uyo kurkwanga nere Donald Trump actually karaso etobisi na few na change tema chiko sana mpaka karugo chikata getikurwa ase obomo bwa World Health Organization na boigo akara change binto sana asenara atebetenga akurkwanga the Gulf of Mexico agatabanga ekurukubani kuchikurukwa the Gulf of America igobono it has effects umaite misada bane tochi twanyora ya mangana afya igakurwa kuruchinse mo chiria chesco chinse chiri chesco chiri chia orokyo bunyanko ngasa magendero unabone kiombekeri kya WHO bono bunabone kiombekeri ya WHO let me tell you ni kiombekeri kwanyite sana bunabone mipira yo bwanchani nkorubare for free amarioga ya those ARVs no agotoka kurwa chi vaccine a lot of vaccines by the way okonyoranga the World Health Organization wose WHO na buba konyara kuba bakoleta gobono kereto korra ense ya America era among the countries chibwato uwezo bokuruno ne chancho for free go cha asorgongo Africa at large na chichigwakanira actually igobono na bekoba egintu kite kibwato bwoba kidogo but you are hoping that na legese kamba maybe egere ebintu bunebi mbinyara kuba bigokorekana ne na ndoro chibuno bwa matebwa na Ukraine chabo Mexico
agoteba ng'a enchira abantu bagosoa sense ya America nigentega konsana like mbari gosoa asenchira yo yerichiko byonse nanyara ko bagagotich okay murayonde bwensi keraso ira service ngotakari koro kia maonchereria unabone bintombiro okonyora Biden oyorengo murai bwense Joe Biden na bokoro even in Kenya. Do you remember in Kenya umurai bwense William Ruto keraso et igate koro kingo murai bwense orengo ta bwate structure ngiye yo burai bintombira itete byabo kazi mtaani akaraite binto binde so any oburai any transitional leadership ngochere ne mechande yaye nande kero okonyoranga umurai yo soire tabwate bwamate buyano yo gosoka bono ngotakare ko moro kyumaite ninche bono ndo tariaye nachire na maya igo bintombiro emeroberiane era akora ita kwanza akora yitaranso tabanga bungento bune kinkyara paragasi kwanza no chibesa chasireire ga no obokurumi bwa korekande so it is expected lakini rende we are hoping inga aba umurayo yubwense nande nyoranga na twara nare chirare ndege ndongero tokoranga reputation naro monto ketobwa okorokana bwato mutomokong lakini let's not forgetting the United States of America nense ekora uneri chiko ni bwateri chiko tarigenta gwetirero gwikakigenda se Senate gwikakigenda saba jumbe bagaria banyara ko bagwikira nyekerekia na bugwikira no nyekerekebe tige gweta ayo naro araro na mono chise mecho chugo wena na ndi amangana climate change gusokorigeria amangana yugonjerera kwerire na chigotwara oboko anye amachikosi amerobiri yae kigochigwikirana yes so gazeti ya Taifa Leo biashara ya vyama ya kisiasa ya noga mate between now 2025 gochakira mutienyi oikomia abwe bono campaign officially ya jage igen totete kunyo mu ancho mulgirio gatembe TV and even FM ngora tegerurere umwarora echama ya ANC gego join UDA bona ali biashara bya siasa bya jage rese ngenjo ndagete nkonyori omurai bwense Dr. William Ruto no muntu very smart politically igona manyetenga igentukia tware mechando kara sobisi ditangani ntu atware to muchando nga who are the majority wose baraiba arenga bangi ase echama wose asobo mburi bwa Kenya kwanza na Azimio bono egetangani egerachi kwikirania agenda yaye akarabuturana obo mu bwazimio akararanga kyako buturana wake bakaraenda to his side akara make sure nga bari independent bari bataisanegete nobo rai bwazimio obairira sensemo yende egeranyore what we call the majority akaira abo ODM bakego they were claiming abantu mbali bagore tu habo jalango babo umurai I think babo not Samuel Atandi abaraya bange mbaro barengen babwatoro embere gochia babo Elisho Jambo wechama ya ODM bakarokana gutwara embere gochia somurai bwense naro kurukwa wechama ya DG okorukwa nere Owino somebody Owino akarokana gutwara embere so egento bono murai bwensa focuseti asetam ya kabere no make sure nga oikerere numbers chaba jumbe that's the same trick atumegete kero barenge Jubilee was a coalition ya wata TNA na egendo tokorokanga URP lakini bono kero baso asentunda ya kabere bakaranga let us join Jubilee to be a party so that into togo field only one person as a constituency ekagera bagaikera numbers bono I think Omurai Bwense is going to the same direction igata kete number 1 ebiya mabiribere within the Kenya Kwanza government arabibe kamo bibenga UDA bono okorire umatense gobono ngo chikobere in the entire western region almost speaker na angetekia na baranje you never know igobono in the entire western ntobwati nturiko chigotwara a field candidate ya UDA I mean ya ANC igotoko chigotwara as a UDA candidate igobare bare ANC bono igabatigere botobwati kiama bono iga okay ita oso serikali sorry gaso lakini ikero on paper
because bona igato tebenga registrar of political parties aikira nyobo kwerende bolia aikira ninga bono UDA si cha beiramo igoto kwenda na by election because when you just shift ige korkinga we koira negati ekero on paper but we have seen nga inkero gono umuraibense igata etuguikira numbers ori no muntu of course no kalonzo gata ba early campaigns no maene ono muntu bochori bokwera rero and mambio chakire gukora campaigns bono igatagete aikere numbers in 2027 that's why igotaratiga no we tangulo kanete I know still they are talking igono chonyorenga riri bago field candidate igo bago chikobo oyomo egere baikere numbers chira chikoba konya ase ebunge nene mbatwara shortage gose oburemeru buria bwabajumbe in terms of numbers so ekero kurigereria ase gazeti ya Taifa Leo bono nigegotebanga abantu abange bari bakororokana nigo bakorino ticket kurwa ase byama bimanyekaine bono abakenya bachakire ko register ebi amabinde ebi bakoneria chi candidate bari desperate madeni binne biashara by the Matilda yes ebi biashara bono ebakonerirwa ebi chi party yeah buna bono ndo cheka 30 new parties and I hope among the 30 na ntugato tuare bibere no yankorugusi I'm hoping bibere korugusi upa eronero it's a registered party lakini asebie biyi let's hope na ntuntu bwate ekwerende gabu igobono Matilda biashara bye byama bono imenoga nanda abantu mbaro barengo ODM wataisa negati nenjera umurai bwe chame yue umuske Raila Odinga achito gotwara obu amatena murabensa nabaranywa ngana baro barengereye okay there are regions bona iga chinsemo una bona gusiyo ko ranga twigwira maiso ndoroje ngamaene obu yamboroke tubwate chama yaitu nabaranyore ngatari gusiyoka asenaro abuna totebe nonye gochimumbasa gochiandeiga nabaro barorenga no we need to have our own political party nabarabwe banyorenga no bareme abande mbaro barorenga biashara ebiye chama nebia nabarabwe konyoranga no bakoreteki abantu bari ba UDA gose Kenya Kwanza government nabarabwe tararoranga gose bataraisanekanga okubwata noko kore numuraibense nkori kuya mbaro ba NC abwe banyene barorenga ntunto tayete kwenda bari goso nabarabwe no bari so byamo gose baregister byabo bi olio okoregister byamo kurwanga nere anderetu nabwateke barua gyokonya kwaine kyanga banyorire abaraigabu igo ayande nari twakwanire buna bono waziri Justin Muturi ajakanyaka ofisi kwa siku 10 duru za sema na neba taranyara kubaga gwikira na garia service yae asama tuko 10 aitire igo bono nabakoranga obwamate bwae no muraibense actually mboli bwamate bole obuya ase uamate bwabo alafu Salasia aligonga ndipo kumweleza Rais Ruto actually nalo cha Salasia kako mutio murai wenso manya tabanta bakonya gutara nabo bari gote mamaene shatri gokora lakini bacha bagote ingo korere ndajero bamutenga ngo bakonya gukungaina iyo ndongero tokoranga psycho fancy bakonya gotogi ayo nabu ayo rumu no babo sarakini bakonya gotogi gotera konde wensi moko beka abakonda netune abarai baito tabyo murai wense yanga trivia iranya ko bagakorekebisha I think Matilda should we go to that edondora kwanere sichitage kaibere sichitage kaibere chuka okay bono gaiga ntagetenkuire eyemo ase eyemo gwikira ase chisemo chalikoni ikoni ni chisemo cha Mombasa Matilda umwana dado ya mugaigo musubate yomo igatigete omosacho ye esingencho asiritie gas emereme kairo bwanchani bukaira gobono mangana ya itako gendra onye tubwati meremo gobono emeremo yabu na yera bas no bwanchani bwitu no bogosirera gabo igobono okoranga bwato muchanda sawo be obwanchani bwarere bware commercialized ko abasubati abange bakorigererie oborito bw'umufuko bw'umuntu igo it's not new kware asana sana na bora nyono na what experience I don't know I'm not putting it on you lakini asana ro bwanchani butari genuine yokonyoranga egor pore best on chibesa buna chibesa chiri chiko yaraiga bas
na barabwera in fact nto barako bwanchani abantu ne biashara bali dobolita bwanchani yani aye service aye ko butokera no abantu bagotigera no abantu bakora bagotiganira igo bono abasaya nene mono bali mu rengereti gocha go twara people and tegamba nyori ngomo bishop naro ko kwa monya 19 on Friday so nyo tubwati people you can link up akwa people manyanga ngogo twara in your future as a wife goto tanje pesa yao gekwera na nyonyora igo basibati barabumba manyanga ngo bagotwara sombo tukale kose ose na baraba bamanya umuntu bagotwara atwara chisa ine lakini njeti tindi kola macho musubati yekyagera kiro kino nabora nyoranga ekero umusato yari kumuira ngamotebetinga ni nchonye neni bodimbwate akamotora nikirege ntakamotebiti nchwa na bungu kubeka via akaba so promising asa matukaya onsi matida bona tamu tigera obusibore obwete nenera kero kene na baba yo bona you saying umusato yabwate ayu ndurikora ya minyokera kera abantu babere baberiramu nduriko yasiarukera ikiagera na ubuko bamaite mochano kibaba anyway inere dondo ye tukolia rero mati rego side na ba nyaroka lakini it's okay based on the gender both na obara be right na ndeba be wrong yeah sure lakini rende kenya tutoko advice ya sabantu no umaite matida tengo tabia sobwangu one chisa chetu cheri lakini this one is very important umaite abante bago sobwanchani based on expectations number 1 akare movie gete akarenjera bare okora akaranga na ine takamura kagonkorera boigo especially no abaiseki chisoap opera number 2 nabora nyor no muntu osomete gitabu kiabwato bwanchani akarore bicheli akaranga nyoro muntu rankorera iga should be good number ya gatatu nabora arwe ni story kwaigwa kuru asabantu go experience kwa rumo sani wa korero na watu are expectations bono bono muntu okonyoraga igo guseno mumura igo gote yani gotagete egento keria no expected lakini in reality takonyara ayi kiro gusaso bwanjani unabona tigana kubori gakishwari valentine ngo chitore valentine right yes abantu bona abasongo barabu ngogorera na bara mauga what do you expect yo musacho mugusia very typical kisi ayi kiro gusaso bwanjani ngyo tete kwa itoke lito bwara ko ligaki baba we don't buy flowers no so don't have expectations chinyinge tali bonsi bagutware kiringe kiane bana basacha tali bonsi bagutware kiringe bono egapo kutoka as expectations na reality yabe nene kwanyorango umuntu agutuma kuruga waenda gaiga soyo yani according to the way abwate picture yaye as ese njo yebiro ndege tonte biningi ino aikosekero musacho ndo bonsi ago so as a relationship ningi akugana men normally we need just no nye nungo twara mole expectations ntubono totata kabisa kurwasa mbaro igendo tutayete ni heshima kutoka kwenu abantu batakete chibasa for both sides tiango tai Matilda ndio tukutaka what we call amasikani if you fail to give us amasikani we have a right to move on torige muntu tosigete mubata amasikani sa uikari tukoria nkyo mancho muriere tokenda se umutumo koke tuchikumwaligania mugeni itu mugeri tukoria rero gutaiga se studio tinyare gukwanira mangana yemirimo ime yechi county gose ekira bono chi county chigendete kunya ako kwetenenera aiga sense ya Kenya ningi ikiagerire emirimo egenderete gukya gose chitarikwana nemirimo gochia amabaga gochia ase abamenyi bechi county ona ndeme chandoki chikonyara gwetera asense meyu yokorika abantu emirimo igo tobasako gendande gendera gukwana na intwe chinsemo cha Facebook buna Getembe FM chinsemo chiri cha YouTube Getembe TV no toreyemo aseyemo nabaigo lika ujumbe yawe nke gotaiga ase studio wetiri nambe yo ya 0726 44 73 67 naboko lika hosange kerengera likende kiribwate kere ritukoria Alhamisi Getembe Television ekionga kiamamogusi 1 2 3 4 5
Makopio. Ene ngombe bwa. Kwani ni sanamu? Ndate ngote bi kama kopio. Engombe je ka yahu. Enjere yirurete ebine biyanda. Mama ke muntuma. Engombe je niko okochikwa betika siko ya tweru pakaba gumbangali. Kono ndate ngote bi ka. Kokokonya pita hata. Ndate uminyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorokunga Enokem Agrobet. Enokem Agrobet. Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli mnomo gondo. Ligeli bano. Na mugondo ligeli. Toko gendo go na malioko. Yoko siye kenyambi iga raipanda direct. Mugondo ko very clear ya. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agrobet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukikyo bole mitata. Amangana je chingo ko gotuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amagutazeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kode. Mapema sibe ng'ombe. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence settling your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Sha Ceramics ne duka
iyo yakona ebintu by'obwagaji au asilikolire nse nkonya bali mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'eking'enjo ao mbabwate chitanki ao nabwegokurwasa chikampani ao locks and accessories babwate chichogo se toilets ekyo chire ky'eking'enjo ao nabwego n'ebintu bigutumikase bathroom babwate kitchen sinks nabwego n'ekitap babwate ebintu bigukora plumbing ao babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo ao babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo ao konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi korwasa chikampani ao ase babwate chimashine ekyo chiko chiburukania babwate biro by'eking'enjo ao babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde bingi ebyo bakona selikolire niko bakutuka ase nyomberi emanyakanita na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbe y'omukiyiga obusungu asamange naboko bakiresibe bweterasa kinamba kyabo 0703943972. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Medford Hospital ni gobono egokoraleria ekliniki gya orthopedic gose ekliniki kya moga tariki nemerunge 24 cy'umutinyi umutangani umukoyega abo asibubwate emechando ya chronic joint pain, limited mobility, joint deformity, failed and non-surgical treatments, advanced arthritis, quality of life decline. Ajirira balibwensi mubwate chikadi chiasha AON, Britam, KPLC, Saham, Heritage, n'ekindi kinyinge inchuli tukeriga egere onyole obukoleri bwe clinic kiga n'ekishiringi kiri bubere n'ekimisano okyoka totalere enyagitari yere ange na KMTC orosegeri wa Kisii ere Hospital Road nabugutwakire semi komanyamange asa 0762105575 gose 00101 Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha uko bole yanta kama. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama coming soon on Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Test Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Kila nafsi na Tuichande kuralia kwa Onesimus Akunga Mboga ukwa kwaraliwe kwa Onesimus Akunga Mboga numugaka Olidia Mukeira nigo ale umwana Robert Akunga numungina Regina Muramukaya nise Rickson Mboga Gesare Mboga na Gift Mboga nigo ale mumurumwabo Keva Calvin Cheverson na Wisile mubere nigo urarusiwe enkendu ya Emma lituko lia Alhamis tariki emerongo 23 mutinyo mutangani umwako yobwechirwe ngonso merongo 25 asabirwe na kwendi gwali tukolia Ijumaa tariki emerongo 24 umutinyi umutangani umwako yo bwechirwe na mwonso merongo 25 asikenyero kemwanya kundi sublocation Erioma Award ya Sensi ime bunge ya kitutu cha North kurwa ase studio ya Getembe Television na Getembe FM ikotoa tumire engora na magombo chinga kichi chobo kendu obonene ya sae abalemie Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabu atichisi Grudge egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibere amagana 999 chuka guse asechishilingi elwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo ubusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibweye muna 99 nigo okwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano 49 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nilipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shots na tueva enyorere TV ya unampeya Getembe Television Network Channel 38 asechi package chiga okogora kwenyorera Zuku decoder tara astinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi number 0739332468 gose na bugo tara astinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra sechi number 0714067223 Wigo nabo okusanga munintu gwetrust number chito echochire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi.
Enya gitari ya Medford Hospital ni gomono egokoreria e clinic chamene kia urology special clinic terke mirungibiri nanyene terke mirungibiri naisano chumu tangani umwako yega incho bali mubwate emechanda bono bladder stone renal cancer cystitis mechando yugitramache enlarged prostate prostatitis bladder tumor erectile dysfunction ED, frequent urination, painful urination, dysuria, stress and incontinence of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, malinfertility, hypospadiasis na urethroplasty gose bicola mucosa. Tatarira senya gitari yerega ange na KMTC orosegero songo sutokere simi ase namba 0762105575 gose 0101 001127. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Gitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abalebo igo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi obwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichuchiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa gotanga kwansi ere busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mbagaya abana bagenda gusoma iri mbaje utakwanya matukani mutu asamange na wogwaka esibwitra sati namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi iri wibekiri bagari bya asensiga yo kwerwanirira Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ekeonga kiamamogusi.
ine nubwatu musangerekano urigete kogenda asobwangu nigari egwikia ubwangu nandebuya n'urigete kogenda ni yamati yao asumuchunde egere uchikwegokya n'abamati bao ine nubwate edate utagete kogenda kwa utarabo kurega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egari inde yonsi ekoire mpaka asorigete kogenda asiriguririgiya gwetani guririnde yonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro n'abasani ase egekekemo.